Ado ustaz nyo gaduah dek setan? Ado. Kalau kami maundang Apak, Pak, ka Jakarta, ka ma sajo mangaji, ya kan? Pak, apo-apo nan harus disadiokan? A nan kecek ustaz ko, ambo pakai tarif. Tim ambo 20 urang. Ambo harus diagiah honor 70 juta. Itulah digoda setan ustaz mah, Pak. Eh? Tadi goda setan. Ah, sudah tu nyo bawa lo proposal. Ya kan? Anyo jalan lo ka jamaah kuah, minta sumbangan mambangun pesantren. Padahal untuak babini dinyo ciek lai. Ni bapak-bapak. Jadi kalau ado ustaz batarif, Pak, jan Apak japuik je lai. Bara nan ka santiangnyo mangaji. Iya kan? Tak ada. Ambo lah 40 tahun, Pak. Memang honor mangaji ko ndak standar doh. Ndak ado standar ukurannyo doh. Nan ka lamak dek pangurus magiah sajo, iyo tu. Iya kan? Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Tapi ambo tandoi, kalau ketek awak dapek siko, bekonyo timbua lo dek Allah sinan gadang. Iya kan? Ko indak ambo mangecek ndak ka urang lain doh, Pak. Dulu maso ambo mudo, umua 30-an, pai mangaji ka Singkarak Sapuluah Koto tu, Pak. Tibo di rumah ambo bukak amplop. Ketek dari di Padang, sajauah tu pai ka sinan, ah. Di Padang se lah gadang dari itu honor. Ambo kecek ka ibu, "Bu, sampilik kariang urang Singkarak tu. Sakiko nyo agiah honornyo." Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kanyang ibu-ibu? Mudah-mudahan bundo kanduang sadonyo masuak sarugo. Tapi sia nan maota juo masuak narako. Kalau tadi ndak baa doh. Tapi kini Buya ka manyampaian pangajian, awak maota balimpik galombang ndak jaleh siaran. Buleh ndak urang gaek ko mohon ibu-ibu ndak mangecek? Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al jama'atu rahmah, wal firqatu azabah." Rawahul Muslim. Yang kita muliakan, Ketua Umum Ikatan Keluarga Luak Agam, ananda sebutan nama sehari-hari saja, Andi Sutan Sulaiman, karena kita orang Minang ini bergelar pisau ketek, pisau panyancang, banamo pisau sirawik, talatak di ateh meja. Dari ketek nantikan gadang, lah gadang nantikan patuik, lah patuik bari bagala. Anak itiak jo anak anso, baranang dakek pamatang, kok kaciak diagiah namo, lah gadang jadi dubalang. Dan beliau sekarang kita percaya menjadi ketua IKLA, bapak-bapak dan ibu-ibu yang berdomisili di Batam, warga Batam yang berasal dari Luak Agam. Alhamdulillah, walaupun ari ujan, kito rami jo datang. Ari nan ujan, ujan santan, batuduang karak sipuluik, mandaki Bukik Kue Bolu, manurun Bancah Raga-raga, talayang pandang bakeh haji, tasanda tangan ka kalamai, malatuih badia pisang gadang, taserak piluru ondeh-ondeh, mangabuik asok sagun-sagun, tagak bendera kue sapik, mandaruik oto lamang panggang, bacakak katan jo apam, tabungkuak lari tabuang kopi, bangkalai ambo nan ka manyudahan. Setuju? Jadi ujan kini ujan santan kanyo. Batambah lamak samba awak. Batambah meriah acara awak. Dan Allah menegaskan kepada kita, jangan ada kata-kata sumbang dengan turunnya hujan. Kita baca alhamdulillah. Kenapa? Awalam yarau anna nasuqul ma'a ilal ardil juruz fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Dalam surat As-Sajadah itu. Apakah tidak kamu perhatikan, Kami turunkan hujan dari sela-sela awan hitam, kemudian disiramnya bumimu, maka tanaman yang engkau tumbuhkan, yang engkau tanam, Kami tumbuhkan dengan subur. Tanaman itu batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun, dari sela daun kalua bungo, bungo jatuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, harago tatakok di nan maha. Untuk itu, sebahagian dari tanaman itu menjadi makananmu, dan sebahagian jadi makanan ternakmu. Jaguang, pisang, padi, itu buahnyo untuak awak, batangnyo untuak jawi. Sampai kini ndak ado nyo mintak tuka. Kok mintak tuka nyo kalang kabuik awak. Oh Tuan, iyo. Lah lamo na den makan batang padi jo batang pisang ko. Maelo bajak den lo. Kok Tuan lo makan batang ko, di den lo buah no lewat. Atau jawi ko sadang mambajak, nyo mintak teh talua. Abaralah teh talua. Nyo pakali ustaz mangaji, diagiah teh talua ari ujan-ujan ko ndak apa. Iya kan? Anu, bapak-bapak. Iya kan? Iko aia putiah dingin se ari ujan. Yang kami hormati niniak mamak yang berasal semuanya kita dari keluarga besar Luak Agam, dan kita sangat tahu negeri kita ini di tengah letaknya. Maka dia disebut Luak Nan Tangah. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah, tajam lah ado, utang dek kito manyimpaikan, adaik alah agamo ado, tingga dek kito maamalkan. Mudah-mudahan kito sabagai niniak mamak manjadi panutan bagi anak kamanakan kita. Karena apa? Niniak mamak tu nan baurek cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Itulah yang kita sebut niniak mamak. Mudah-mudahan kita tahu dengan fungsi ini. Kemudian nan kami muliakan ibu-ibu kami. Kalau tadi malam ambo mangaji jo urang Pariaman Tujuah Koto, di sampiangnyo sabuik ibu-ibunyo bundo kanduang, kaum muslimin para jamaah, disabuik pulo Gondoriah. Kalau di awak di Agam bundo kanduang, kito tambah jo Siti Manggopok. Urang nan arif bijaksano, ndak takuik jo lawan dari datang di dalam, walaupun musuah dalam salimuik, itulah bundo kanduang Siti Manggopok. Beliau sekarang diabadikan patungnya di simpang Lubuak Basuang, antaro Lubuak Basuang jo Manggopok. Nah, ibu-ibu yang akan melanjutkan perjuangan beliau. Maka untuk itu, bundo kanduang berperan penting mendidik anak-anak kita tahu dengan apa yang akan dilakukan seharusnya oleh bundo kanduang urang Minang. Karena sanjungan untuak bundo kanduang ko ndak tangguang doh. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Ah, sabanta ko lah kami cubo randang nan ibu-ibu buek tu. Alhamdulillah. Kalau kapatang IKSB, ya, ya, ada perlombaan dalam rangka kita internasional Rumah Gadang Expo, ada lomba mambuek randang. Nan ambo tanyoan ka panitia, lai jo api sabuik jo tampuruang? Ah, indak. Jadi, tatap jo kompor gas. Ambo khawatir nanti ibu-ibu, bapak-bapak, cucu-cucu awak urang IKLA ko ndak tahu batanak jo tungku lai. Jadi, kok ado IKLA nanti di laman rumah gadang ko malombakan para jamaah mambuek randang, batanak tu jo tungku lai. Dek kahebatnyo bundo kanduang dulu batanak jo tungku, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, bakayu kalupak pisang. Cubo bayangkan tu, Pak. Masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan diraso nasi, 4 taun tainda lapa, 5 bulan taraso juo lamaknyo. Ya kan? Kini urang batanak lah di dindiang se. Aia didiah se ndak ado lai. Ndak ado lai, Pak. Ha. Padohal aia didiah tu disaikan dama ka dalam, tu diagiah si padeh, tu ubek pangok, Pak. Lai tahu pangok? Ha, sasak angok. Kalau kini disingkek urang jo SH. Ha, tu nyo. Ha, titel, Pak, SH, sasak angok. Ha, itu. Ha, jadi sajak batanak jo rice cooker ko, ndak ado aia didiah lai. Jadi nanti kita bikin lagi, ya kan, mengenang orang tua kita yang lalu, lomba tanak di tungku. Tapi usahokan dek panitia, kayunyo masiak. Ah, kalau ibu-ibu nan pernah batanak jo tungku, batanyo ambo ciek, kok lai takana juo? Lai buliah? Kayu di tungku tu mangko rancak api no basilang atau basusun? Ha, kalau basusun sen, ndak amuah iduik no. Ha. Jadi kalau ado riak-riak di kesatuan awak ko, antaro nan mudo jo nan gaek, saliang mengevaluasi diri se awak. Iya kan? Kayu basusun taruih se ndak amuah iduik api, Pak. Dek kayu basilang tu api mangko iduik. Tapi ya, jan api tu sampai manjadikan kayu tu jadi baro. Baro jadi abu, abu ditabang angin, abih kesatuan awak di rantau. Sadangkan awak disuruah dek Nabi, "Kun kal yadain, wala takun kal ainain." Hendaklah kamu seperti dua tangan, jangan seperti dua mata. Duo tangan ko, Pak, ambo lah 71 tahun kini, Pak. Ndak pernah tangan ko bacakak tu, Pak. Iya kan? Ha. Babarapo bulan nan lalu ambo diundang dek urang Minang nan tingga di Lampuang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, diagiahlah ambo jam ko. Mereknyo Alexander Christie. Ambo caliak, Pak, iyo lai rancak jam ko, ndak ado mamutiah doh. Ha. Iya kan? Ha. Cuma, nan kecek panitia tu ka ambo, nan maagiah buya jam tu, nyo kamatian laki tu je. Ah, buya kan kamatian bini. Jadi, nan kato urang Lampuang tu, kok mangaji buya kamari bisuak, siko se tingga lai. Ah, ini, Pak. Ba manuruik ibu-ibu. Ya kan? A nan manarimo jam tu, ado tu dokumentasinyo. Tangan nan suok. Nan mamakai nan ma? Tangan kida, lai ado bingik no? Lai no sakik ati? Indak. Pakailah kawan, waang mawai nan kumuah se taruih, cek. Ya kan? Ndak ba ambo ndak pakai jam. Kok ado bakabuik-kabuik jam ko, igosok ano sabanta jo biludu, baru ipakai ano. Tapi giliran randang, ambo tadi minta maaf ka bundo kanduang, nyo suruah jo ambo makan randang. Lah barari ambo siko, itu banyak samba randang di kadai nasi. Iya kan? Tadi ambo ingin makan cipuik. Ha. Sabab cipuik ko dimakan, Pak, itu sangaik cadiak awak dinyo. Batu gizinyo tinggi. Iya kan? Jan dimakan nyo cipuik lai Pak Buya, nanti tangga gigi kecek. Ini Bapak. Nyo itu nan lamak dek ambo. Nah, nan kaduo gizinyo tinggi, nyo cadiak. Sabananyo binatang nan paliang cadiak, Pak, kalau kito kana curito urang awak dahulu, kan kancia. Buayo ditipu no, harimau ditipu no, gajah ditipu no. Ha. Tibo jo cipuik ko, Pak, kalah kancia. Alah, Pak, mandanga curito no? Lah salamo ko iduik alunnyo curito tu. Ah, curito no mangko, ah. Jan lalok ndak? Ibu-ibu jan mangecek ndak? Aniang sen maliek se ka inyiak Datuak. Inyiak Datuak Marajo. Jadi, bapak-bapak, sabananyo cipuik ko kan ndak pandai lari no ko. Iya kan? Ndak bisa lari, mosok-sok bajalan. Lah batahun dalam aia kulik itamnyo. Iya kan? Ah, tu cipuik. Tapi kancia kalah dek no. Pacu lari ba awak cipuik, nan kecek kancia. Jadi cipuik ko dicari no aka. Kalau kancia tu no kan lari di ateh tabek, cipuik dalam tabek, ya kan? Ha. Kalau beko kancia ko lari ka niak, ano maimbau ambo tu je. Ah, manyauik nan sinin je. Atau kaja no lo ken je. Ah, imbau no lo siko, ah, manyauik nan siko je. Ya kan? Lah, mulai lai. Yo, kecek cipuik ko. Lari. Lari, tibo di ujuang siko, ka cipuik. Cuik, nan kecek nan sinan. Kancang lah lari cipuik. Aden tibo siko lah sasak angok den, anu lah tibo lo sinin. Lari lo kancia ko sakancang-kancang no ka niak. Ka cipuik, cuik, nan kecek siko. Akhirnyo manyarah kancia. Atu mangko den makan gulai cipuik tu tadi. Ko lai batambah cadiak jo urang gaek ko. Tarimo kasih, Bu. Taraso bana limau puruik no cako. Masuak sarugo lah urang nan manggulai cipuik ko. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian nan kami hormati Ketua GEBU Minang, Ananda Leo, generasi muda yang akan menggantikan kita yang tua-tua ini nanti. Yang kemarin, para jemaah, tanpa direncanakan, saya lebih dulu ceramah singkat di Hotel View. Generasi muda kita mengadakan pertemuan silaturahmi pula. Mudah-mudahan semua organisasi ini saya doakan, baik IKSB, itu organisasi induak, itu ndak mamiliah nagari jo kampuang, pokoknyo urang Sumbar. Sudah tu kito khusus urang Ikla. Tapi pernah ambo diundang lo, Pak, ka Bengkulu, ndak Ikla namonyo sinan doh. KKA. Ha, hati-hati jo namo iko ko je. Sabananyo rancak aratinyo, ya kan? Kerukunan keluarga Agam. Tapi kalau batangka sakalian, ko ambo tuka namonyo Kareh-kareh Angok. Kan? Ya kan? Nah, jan batangka-tangka, akur sajolah. Ya kan? Mudah-mudahan semuanya, IKSB, Ikla, ya kan? Gerakan Anak Muda Minang, semuanya bersatu. Kalau kita bersatu, bisa kita di Kota Batam ini banyak dapat wakil kita di DPR. Percayalah. Tu nan kaduo, kito ansua-ansua, Pak, awak urang Minang, ko kok lai amuah, eh. Surek alo namo suku di lakang. Ristawardi Pisang, Andi Caniago. Ah, surek urang Batak sinan, Pak. Dek suku tu surek no di lakang, walaupun nan ka mamiliah ndak tantu jadi di urang nan ka mamiliah ko, ako urang awak macam Simanjuntak, Simatupang, Lubis, ha. Ako urang awak ko tu. Atau mangko banyak wakil urang Batak tu di Batam pado urang awak. Awak ndak amuah manyurekan namo suku di lakang. Malah ado urang Minang ko ndak tantu sukunyo, Pak. Ah, suku Minang. Minang tu lah iyo tu mah. Ya kan? Ah, suku Panyalai, Limau Singkek, Limau Panjang, Payo Bada, ya kan? Pisang Simabua, Pisang Sabu, Pisang Gadang, Tanjuang, Malayu, Guci, Koto, Jamba. Ah, itu kan ka kito kana-kana. Kalau suku Minang, ah, itulah iyo tu mah. Ah, ajahan ka anak-anak awak di rumah, Pak. Awak nan tingga di Batam ko ajahan. Ya kan? Suku awak itu je. Biko anak tu nyo sukunyo Minang se keceknyo ditanyo urang. Kalau Minang lah iyo tu. Ha. Jadi biasakanlah kembali manyurekan suku di balakang namo. Bapak-bapak, ibu-ibu, itu kauntungan urang Tapanuli, Pak. Kalau gala pusako, gala akademik di karatu panduduak ndak buliah doh, Pak. Ado urang kampuang ambo, nyo angku, lah angkunyo, Angku Bandaro Putiah tu. Ah, nyo pai ka kartu, manjapuik kartu panduduaknyo ka kantua camaik. Ha, adolah angku bang ko ndak basurekan. Babanteng kabau ko nyo no. Ah, kecek Pak Camaik, namo nan diagiah ayah apak sia? Ah, itu, ayo disurek na gala apak tu ndak tantu di Jokowi tu. Namo di ijazah apak tu itu. Namo di akte kelahiran itu, alun ado gala. Ha. Kemudian gala akademik juga ndak ditulis di dalam kartu penduduk. Tapi bapak-bapak, urang Batak tu, Pak, ya kan? Kan sambuangannyo suku tu, ah. Tapi buliah. Karano itulah lah manjadi dari bagian namo. Ya kan? Manaun Lubis. Ya kan? Martaon Polongan. Ha, tasurek tu, Pak. Ah, jadi bagi warganyo nan ka mamiliah, ako urang awak ko mah, urang utara ko mah. Atau ko acok kalah awak. Ya kan? Mereka ndak memilih agamanya, tapi suku di balakang namonyo. Nah. Jadi, bapak-bapak, masalah suku ko, Pak, walaupun awak iduik di rantau, kecek ka anak. Suku ayah Caniago yo, suku amak ang ko Koto. Ah, jaleh ka inyo. Supayo jan luponyo, samo jo batanak cako, sakali-sakali asiang jo di rumah tungku dari batu, asiang jo kayu. Ah, cubolah, Pak, ambo lah ambo suruah urang rumah ambo, nasi nan ditanak jo tungku biaso tu, ah, labiah kamek dari nasi rice cooker. Kalau labiah nasi di rice cooker ko 7 jam, diiduiknyo coloknyo, atau baunnyo lah apiak. Warnanyo kuniang. Ah, ini bapak-bapak. Kalau nasi ditungku ndak, Pak? Makin ka bawah karak no tu arun. Dimakan jo tangguli lamaknyo. Ah, ni bapak-bapak. Ah, itu. Jadi antah nama nan kayo. Ndak bisa maso moderen ko ditiru sado doh, Pak. Ya kan? Nah. Kini kan lah maju nagari, bapak-bapak, ibu-ibu. Lai bisa tabuang lamang dituka jo paralon? Harus buluah jo. Kalau dituka jo paralon, alun masak lamang tu lai, paralon tu lah maleleh. Jadi harus jo buluah. Walaupun telah maju, jangan kita lecehkan tradisi-tradisi lama, semuanya ada hikmah. Kalau awak, Bu, manggiliang lado jo batu lado lamo, tu bisa ibu bazikir. Subhanallah, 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 subhanallah. Tapi cubolah jo balinder. Ba ka mairiang zikir tu nyo bitu sia. Dan lado labiah kamek digiliang jo batu lado daripado balinder. Teh talua lambek-lambek mangocoknyo jo rotan bitu ah, labiah lamak daripado jo mixer. Ambo ndak mintak teh talua doh. Di ma ka dicari siko? Ndak ado lah. Akan, kalau, ya, jalan se ka pai kalua, ndak rancak lah. Nah. Ibu dan Bapak yang terhormat, kalau kita lihat di spanduk, kajian kita sekarang halal bihalal. Ini telah berlaku, Bapak-bapak, seumur Pak Soekarno. Jadi, urang Islam Indonesia ko lah berhalal bihalal sasudah hari rayo, kutiko tu Pak Soekarno lahia baru. Jadi, Pak Soekarno tu, Pak, lahianyo di bulan Syawal. Bulan aponyo Juni, ya kan? Lahia tahun 1901. Masih ado ndak bapak nan datang kini ko nan lahia tahun 1901? Kalau ado, iyolah panjang nan umua tu, mati se lah lai. Ya kan? Nah. Sagaek ambo ko, se lah gaek mah, Pak. Bara? 71. Apo ba mangko ndak nyo ambiak jo dek Allah lah. Iya kan? Sabanta ko lah mandoa lo baliak, Pak Protokol. Kito doakan buya kito ko sehat wal afiat. Ah, kecek ibu-ibu, bapak-bapak tadi. Amin. Ko ado nan ka manyumpah urang Agam ko ka ambo dalam ati tu, ciek-ciek. Nan tasingguang jo kaji, eh. Iya kan? Padahal nyo parangainyo nan tak elok. Ah, tasingguang nyo jo kaji, berangnyo ka ustaz. Nyo sumpah dalam ati, tu ciek-ciek urang tu. Ndak ka urang. Dalam ati tu, tu nyo. Tu kalah di nan banyak. Nan banyak, banyak mandoakan supayo umua panjang, badan sehat. Amin. Ah, dengan kesehatan itulah saya bisa bertemu dengan urang Agam nan ado di Batam. Mudah-mudahan sagalo usaho bapak jo ibu siko dilancarkan oleh Allah. Bak pasang musuak muaro, bak pucuak di lancahan, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, bak jangguik pulang ka daguak. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Mudah-mudahan seperti itu usaha bapak dan ibu di sini. Karena apa sebab gitu? Kalau melihat kondisi rumah gadang kita ini dengan tanah di depan ko lah bali ko, Pak? Balah, ya. Alhamdulillah. Saya rasa ini bisa tercapai karena kesatuan kita, karena kemantapan kita bersama-sama. yang disebut oleh Nabi tadi, "Al-jama'atu rahmah." Berjamaah itu rahmat. Kalau kita berjamaah, bersatu, sedikit sekali berselisih paham, ya kan? Berselisih tu biaso tu nyo. Nah, Ali bin Abi Thalib Islam. Ya kan? Ibu Aisyah istri Nabi Islam. Ah, di zaman itulah berselisih paham tu, Pak. Jadi biaso sajo. Tapi baa, ado bisa manyatuannyo baliak. Adi urang Minang, inyiak kito Katumangguangan dulu mudah nadinyo. Ah, katonyo, kusuik bulu, salasaikan jo paruah. Kusuik kapak, salasaikan jo jangkie. Kusuik banang, cari jo pangka. Kusuik sarang tampuo, salasai jo api. Jadi, ndak ado kusuik nan tak salasai, ndak ado karuah nan tak janiah. Ya kan? Jadi, dengan kebersamaan terbangun. Kalau kini dibangun ko rumah gadang sagadang iko, kiro-kiro bara biaya? Bara bali tanah. Ya kan? Ingat itu, dengan kebersamaanlah kita mudah mendapatkan ini. Ditambah dengan rahmat Allah. Ah, ditingkatkan lagi, ditingkatkan lagi, seperti dua tangan tadi. Tangan ko kalau malangkah kaki, Pak, ndak ado nyo barabuik ka muko tu. Tagak je lah nan gaek ko sonta. Ha. Ado urang bajalan salamo ko caliak itu. Dia tidak mau berlomba. Tangan dan kaki itu gantian ke muka, ke belakang. Di sinilah indahnya jalan. Rancaknyo goyang awak bajalan, dek nyo baganti-ganti ke muko, ke belakang tu. Termasuk langkah tegap tentara juga seperti itu. "Wala takun kal ainain," jangan kamu di kampuang, di rantau, di ma sajo tingga, kamu sekampung sehalaman, seagama, jangan seperti dua mata. Mato ko kan badakekan tingga ko nyo, Pak, batang iduang se mambatehnyo. Tapi ndak ado toleransi. Takantuak mato kida ko, lalok den cah yo, waang jago yo, alih amuahnyo. Ndak. Cubo lalok ang, den lalok lah je. Kalamak di ang sajo. Waang ka lalok, den ka jago je. Ah, tingga badakekan mah. Ya kan? Nah. Kemudian bapak-bapak, masuak nyamuak ka mato kida ko di ateh onda. Lai namuah mato suok manolong? Indak, tangan jo nan baituan. Nyo ambiak kapeh, ah, baituan di tangan. Sabab kalau dikaruak jo jari se, bisa luko mato ko. Mato ko lembut di dalam. Ah, itu nyo kapeh. Tangan. Jadi mata tu ndak ada tolong-menolong. Ya kan? Ah, seperti dua tangan inilah kita hendaknya. Saya yakin sekali, apa yang Bapak Ibu cita-citakan, apa yang anak muda Agam impikan di rantau ini akan tercapai. Amin. Pasti itu. Ya kan? Apa yang akan kita jauhkan di dalam diri ini? Pertama, mencari kesalahan orang. Nabi Adam baa mangko bisa masuak sarugo baliak, Pak? Padahal kalau manuruik ambo, gadang doso Nabi Adam. Ah, kecek Allah, "Adam, tinggallah engkau di sorga ini beserta istrimu, makanlah segala buah-buahan yang ada di sini, jangan engkau dekati satu pohon ini." Iya kan? Ah, nan banyak kecek Allah nan halal tu, Pak, ndak bisa dietong, di sarugo lah namonyo. Ah, ciek nan dilarang, tapi itu nan dilanggar dek Nabi Adam. Sehinggo beliau diturunkan ka dunia. Namun, bapak-bapak, beliau Nabi Adam itu, walaupun di dalam Quran diterangkan oleh Allah, yang menyesatkan beliau itu setan, tapi dalam doanya dia tidak ada menyalahkan setan. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, ya Tuhan kami, Kami berdua telah menganiaya diri kami. Sekiranya Engkau tidak mengampunkan kami, ya Allah, jadilah kami orang yang merugi. Ampuni kami, kasihanilah kami." Ada dia menyalahkan setan? Ndak, karena dia tahu setelah itu, setan itu programnya memang itu, Pak. Menggelincirkan kita dari jalan Allah. Untuk itu dia diberi izin oleh Allah dan umurnya dipanjangkan, tidak pernah sakit. Kalau ado, Pak, kabatulan maliek kawan sakik ka rumah sakik, sambian batanyo ka parawat, "Ado ndak ibilih dirawat siko?" Babisiak sajo. Ndak ada, Pak, karena dia sehat wal, makonyo basamangat manggaduah awak taruih. Ketua IKLA nyo gaduah, ketua pemuda nyo gaduah, ustad nyo gaduah. Ado ustad nyo gaduah dek setan, ado. Kalau kami maundang apak, Pak, ka Jakarta, ka ma sajo mangaji, ya kan? Pak, apo-apo nan harus disadiokan? Anu kecek ustad ko, ambo pakai tarif. Tim ambo 20 urang. Ambo harus diagiah honor 70 juta. Itulah digoda setan ustad mah, Pak. Eh? Kan digoda setan. Ah, sudah tu nyo bawa lo proposal. Ya kan? Anyo jalan lo ka jamaah kua, minta sumbangan mambangun pesantren. Padahal untuak babini dinyo ciek lai. Bapak-bapak. Jadi kalau ado ustad batarif, Pak, jan apak japuik je lai. Barana ka santiangnyo mangaji. Iya kan? Dah, dah. Ambo lah 40 tahun, Pak. Memang honor mangaji ko ndak standar dah. Ndak ado standar ukurannyo dah. Nan ka lamak dek pangurus magiah sajo, iyo tu. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Tapi ambo tandoi, kalau ketek awak dapek siko, bekonyo timbua lo dek Allah sinan gadang. Ya kan? Ko indak ambo mangecek ndak ka urang lain doh, Pak. Dulu maso ambo mudo, umua 30-an, pai mangaji ka Singkarak Sapuluah Koto tu, ah. Tibo di rumah ambo bukak amplop. Ketek dari di Padang, sajauah tu pai ka sinan, ah. Di Padang se lah gadang dari itu honor. Ambo kecek ka ibu, "Bu, sampilik kariang urang Singkarak tu. Sakiko nyo agiah honornyo." Nah. Ah, nan kecek ibu, manangih ambo sudah kecek ibu tu. "Da, awak jo alun nikah dulu, Uda kan maangkek semen, Da. Ka Bukiktinggi mali sanjai, ka Padang Panjang bali lobak, ka pai lai Uda tagah pagawai, tibo di gudang mambuek garobak. Bagalimang abu badan Uda tu, babarasiahan jo asam, sarawa-sarawa singkek di lutuik, cabiak di ikua, baju-baju kauih, kuduak no lah maropeh. Gaji 6.900 sakali 15 hari, lai takana Uda itu. Kini nyo suruah Uda duduak durang di ateh mimbar, di ateh kurisi. Sia se jamaah nan duduak di bawah, camaik, bupati, Uda kuliahi sadonyo." Iya kan? Jan dikaji jo itu, Da, nan kecek urang rumah. Sajak tu ndak amuah ambo mangecek nitu lai, Pak. Bekonyo ganti lo dek Allah nan lain, Mak. Iya kan? Ha. Jadi kok ketek-ketek salamo ko di Padang, ah, mungkin IKLA magiah gadang. Baa ko galak, Pak? Kaum muslimin, kembali kita kepada dasar kajian tadi, halal bihalal. Itu istilahnya ndak bisa ditukar, Pak. Barana urang mausulkan ndak bisa tu. Asa sudah hari rayo, halal bihalal. Tapi sunyikah negara kita ini? Di BUMN, di kantor pemerintah, di dinas-dinas, ada halal bihalal ini. Tapi sudah sunyikah kantor dan dinas-dinas itu tidak melakukan korupsi lagi? Indak, Pak. Tambah rami urang korupsi. Jadi rancaknyo nyo buek spanduknyo tu di kantua-kantua pemerintah tu, halal biharam. Lah sudah nan halal kito karajoan di bulan puaso jo ari rayo, ah, beko kito karajoan lo nan haram baliak. Kok takarajoan nan haram, pai awak umrah, mintak ampun lo awak dakek Ka'bah. Kalau baitu, amak awak Tuhan tu, mamak awak Tuhan. Itu namanya mampagarah-garahkan. Kita salat. Salat itu apa? Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Ya kan? Jadi yang akan kita jaga sudah halal bihalal ini, Pak, jangan salah menyalahkan, salahan salah diri awak. Sarupo Nabi Adam tadi. Kalau Engkau ndak maampunkan kami, ya Allah, kami lah maniayo diri kami. Kami ka badoso taruih, kami tidak Engkau kasihani, ya Allah. Hanyo ampunkan, ya Allah. Mati Nabi Adam tu 950 tahun sudah hiduik di dunia. Lagi masuk sorga. Awak baitu juo mah, Pak. Ndak ka bisa taindak. Ustad badoso, buya badoso, urang nan lah 10 kali naiak haji badoso, datuak badoso. Ndak ado. Jadi pantang datuak badoso, Pak. Baitu. Labiah-labiah nan panjua tanah kamanakan. Ha, ndak apa-apa, ibu-ibu yang terhormat. Pulang kampuang jua tanah. Ah, tu pai lo marantau liak. Lah abih lo ko pulang lo liak. Jua lo tanah ciek lai. Nah. Iya kan? Badoso. Ndak ado kito ndak badoso. Ah, maka setiap hari ini jangan ada waktu yang terbuang. Di mana kita duduk, di mana kita istirahat, jangan lupa istighfar. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Ndak ada kita yang taat semenjak muda, Pak. Ambo akui yo, Pak, kini kan urang picayo sadonyo baso ambo buya. Kama-kama diundang mangaji. Apakah saya taat semenjak muda? Tidak. Karajo di PT Semen Padang tu dulu, Pak, Bu, 380 karuang manjujuang semen sahari, ndak puaso ambo. Ndak talok, Pak. Lori tu ndak baranti-ranti. Iyo kan, ndak bisa bakicuah doh. Kalau ka parak awak di kampuang, Pak, panek awak manggaleh pamatang lu. Ditutuik mato jo topi. Dibae bakaruah lu. Biko di mato sintak, dipakuak lo baliak. Tapi karajo jo urang ndak bisa. Ah, kato adiak ambo, "Wan, Wan sakolah agamo ko ndak puaso je." Ah, cubolah dang karajo mangkek semen. Iya kan? Atau, sadangkan satu hari kita tidak berpuasa dengan alasan kerja berat, kita harus mengkadanya 2 bulan berturut-turut. Apa caronyo? Nah, tu lah, selain dari istighfar, "Ampunkan ambo, ya Allah, ampunkan ambo, ya Allah." Walaupun dosa kita sebanyak buih dihasilkan ombak laut, Allah akan mengampunkan. Asalkan sesudah itu kita isi hidup ini dengan amal-amal saleh. Bu, oh Bu, ibu ado ndak nan durako ka suami? Kabatulan. Contoh, ibu pagawai negeri, disabuik urang kini ASN. Suami ibu, kaum muslimin, manggaleh buah-buahan mudo di pasa. Ya kan? Ibu dahulu pai pagi, "Hei, itu kain panuah di masin cuci tu, ah. Tolong jamuan, ah, jan mangangkang se. Malakik pai manggaleh jamuan yo." Itu ibu-ibu sangaik badoso gadang. Caronyo baa? Diubah seredaksinyo. "Ndak sempat ambo manjamuan kain ko lai, ah. Baiko sabalun Uda ka puasa, ambo mintak tolong yo, Da, maaf ko, Da, ambo mintak tolong, tolong jamuan kain yo." Ah, tu lah baru. Atau ado ibu-ibu, "Da, ndak talakik dek mambuek samba kini ko, bali se samba yo." Ha. Bia rancak na bini apak, Pak. Kalau awak se nyo suruah mambali samba, ndak pandai nyo buek randang sarupo tadi doh, tingga se lah. Ka dek awak bini rancak mamasak, ndak pandai. Awak se suruah nyo mambali samba. Bu, ado suami ibu nan pamberang? Ado? Iko ibu ko indak sadonyo. Ambo mangko ambo tanyoan itu, Pak Ibu. Ambo 19 tahun di pembinaan rohani di PT Semen Padang, dipindahkan dari pabrik ka kantua. Ba mangko dapek Pak Ustad pindah, dek pandai mangaji ko, dipindahan ka pembinaan mental. Ya kan? Jadi, ado laki-laki ko, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau rancak kesejahteraan, ndak bininyo nan dapek doh. Hanyo tambah bini ciek lai. Ah, tu istrinyo mangadu. Kalau perempuan ko mangadu ka kantua, nan dahulu kalua tu aia mato. Nyo manangih dulu. Ah, tu dipanggia suaminyo tu beko. Iya kan? Ah, kalau suami pamberang tu ba madok inyo, jan dilawan. Apak kau, jan kau, apak lah maningga dah, jan udah sabuik jo, badoso awak. Amak kau, amak pai baliak baru dah, kok ado pasan udah awak sampaian beko. Pandia kau, ambo yo sekolah SD nyo udah lai kuliah aja lah ambo. Gilo kau, yo lah malang nah udah dapek bini gilo tu lah. Ah, kalau dilawan tu bacakak, carai. Kalau carai awak taniayo anak. Sadangkan acara awak tiok tahun halal bihalal. Dalam ayat yang saya bacakan tadi, orang yang menjaga dari halal ke halal itu akan dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Kenapa? Karena orang itu sabar meninggalkan maksiat, mencuri, korupsi, bazina, itu kan maksiat. Karena kesabarannya ditinggalkannya itu, maka cocoklah dia namanya halal bihalal. Dalam surat Ar-Ra'du yang saya baca tadi, Jannatu Adnin, surga Adnen. Yadkhulunaha, masuk ke dalam surga itu siapa? Man salaha min abaihim. Orang saleh-saleh. Siapa dia? Bapak mereka. Wa azwajihim, pasangan hidup mereka. Ah, sekarang pertanyaan saya, ibu-ibu ingin ndak bersama suami ini masuk surga? Ingin. Modalnya apa? Sabar. Orang sabar ndak akan mengerjakan yang haram. Tiang hidup ini dua saja, syukur dan sabar. Ndak mungkin orang sabar akan memakan yang haram. Pasti dia cari yang halal. Ah, jadi modalnya sabar. Malaikat yang mengatakan begitu. Bukankah kita suami istri saja? Siapa lagi? Anak-anak cucu kita. Wa min zurriyatihim. Anak cucu mereka masuk surga juga. Dan tentu ingin awak labiah dari itu lai. Walaupun poin itu ndak ado ayatnya. Siapa lagi? Menantu dan, ya, orang-orang yang sangat dekat dengan kita, teman kita. Lah bakumpua awak di sarugo sadonyo, Pak, malaikat masuak dari pintu sarugo tu. Masuak malaikat tu, katonyo, "Salamun alaikum, selamatlah kamu, bima sabartum, engkau mendapatkan surga ini karena sabar." Jadi, urang pamberang ndak mungkin masuk sarugo, Pak. Mangko dari iko kateh saba salah awak. Jan diadu gigi jo lidah. Kok indak gigi patah, lidah cair. Sabar. Kalau sabar bagaimana? Innallaha ma'as sabirin. Yang satu lagi apa? Wa basyiris sabirin. Beri kabar gembiralah orang sabar itu. Di nagari awak, Pak, barana ka banyak tanaman tuo, nan katelo batang namonyo di baso, di kampuang ambo, katelo batang. Ah, ya. Ado urang manyabuik ubi parancih, ado urang manyabuik, ado ciek lai, singkong. Ha, singkong. Itu bapak-bapak nan ditanam isinyo atau batangnyo? Ah, batangnyo dipotong-potong urang sapanjang ko. Kiro-kiro ado ndak urang salah tanam? Mukasuik ambo tu ndak pangka no ka bawah doh. Ya, ujuang no masuak tanah, ado? Ado. Tapi tempo no badaun? Indak. Ah, itulah saba Parancis, Pak. Ujuang no di kabawahan, anu iduiknyo. Kalau awak di kabawahan tu, kapalo tu dikaten kaki garayang-garayang ni mah. Ah, badaunnyo. Alah agak satinggi ko daun no, ah, ibu-ibu pai ka pakan. Ya kan? Kok Kalasi, kok ka pakan kami, ya kan? Tibo di daerah Agam sabalah kamari, kok ka Pasa Baso, Padang Lua. Ibali no jariang. Ya kan? Ha, ko rancak nah digulai pucuak Parancis ko jo jariang. Buliah ambo batanyo ka ibu? Pernah ndak manggulai jariang jo pucuak Parancis? Kiro-kiro a tujuan no? Lamak. Atulah tahu deh mah, ndak patuik den tanyo gitu dulu. Jadi, sabananyo, dalam ilmu kimia, jariang tu pakai sagu. Ado urang makan jariang ko, kanai dek sagu no, tasumbek pipis no kalua, padiah. Ado urang cito, Pak, alergi tu nyo. Tapi kalau dicampua manggulai jariang tu jo pucuak Parancis, sagu jariang tu ilang. Lancar. Ha, ya kan? Ha, itu nyo. Ha, indak sakadar lamak sajo. Ya kan? Ha, itu. Ha, ini bapak-bapak ibu. Lah, alah diambiak urang pucuak Parancis nan mudo-mudo cako, lai baranti no badaun? Indak, taruih ka ateh, tambah tinggi. Dipatah ciek tu, Pak, di tampek nan patah tu tumbuah dahan no duo. Dipatah ciek lai, tumbuah no ampek, batambah bacabangnyo ka ateh. Alah salasai pandaritaannyo sinan, alun lai ijambo no di kambiang. Pak, bungo culan, bungo ros kan baduri tu, ah. Kalau dimakan kambiang, Pak, matinyo. Biso lidah kambiang tu. Tapi Parancis, abih daun Parancis tu sadonyo, nyo ndak mati. Ndak mampu biso ludah kambiang tu ka inyo. Nyo naiak jo ka ateh taruih bacabang-cabang. Alah sudah pandaritaannyo, alun lai, lah tinggi angin maoyak lai. Tibo angin dari ujuang, rabah badan ka puun. Tibo angin dari puun, condong badan ka ujuang. Tibo angin limbubu, nyo puta. Tapi nyo ndak ado maaduah, nyo paturuik se angin. Akibat hikmahnyo, dek acok batang baputa dek angin, urek manggarik di bawah. Urek manggarik, tanah maranggang. Tanah maranggang, mudah urek mancari makan. Dek banyak makanan dapek, di siko isi mangko gadang. Itu buliah Apak uji. Kapalo batang ubi Parancis nan acok dioyak angin, gadang isi no. Kalau ndak picayo, tanamlah Parancis tu batangnyo di pot bungo. Ya kan, latak se di suduik biliak awak, ndak ado kanai angin, ama urek se isi no. Ndak bisa dimasak. Jadi orang yang sabar, bapak-bapak, ibu-ibu, akan berhasil semuanya. Bikok tajadi riak-riak, Pak. Awak sakampuang, awak rumah tanggo, awak laki bini, awak badunsanak, awak baipah bisan, banyak sabar. Biasolah lah den tingga di siko, lepas sajo den mah. Iya kan? Di ateh bapanggang, di bawah babaka, den samo jo iduik bika, iduik den. Rugi awak, Pak. Rugi. Pertemuan nan sarupo iko ko, bapak-bapak, ndak bisa dinilai jo pitih ko. Cubolah bayangan ujan ari apak mambawa anak ketek, nan baranak ketek ko nan mudo mah. Nan gaek-gaek ko di ma tu lah. Tapi kita pergi bersama-sama. Di sinilah enaknya persatuan. Alhamdulillah. Ha. Ambo doakan nan alun tabali oto, Honda baru, nan ka tibo tabali oto. Amin. Baurusan sajo Sutan Sulaiman. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak yang berbahagia. Iya kan? Ha, inilah. Iya. Ambo dapek kaba kapatang lah baru tu. Ambo selidik-selidiki, Sutan Sulaiman ko manga siko ko aja. Sabab ambo nyo balian jas, Pak. Nyo balian jaket, berarti pitihnyo banyak. Nyo balian tarompa. Ini bapak-bapak ini. Ambo tanyoan, nyo bos Toyota tu macam. Allahu Akbar. Mudah-mudahan usaho beliau ko berkembang terus. Ya kan? Kito doakan badannyo sehat, anak muda yang energik, tetap memimpin IKLA ini. Amin. 4 tahun lagi. Ya, ya, 4 tahun lai. Ha, makonyo kito basamo-samo, bapak-bapak manyokong. Ya kan? Dan kito papah begitu. Kito papahnyo, ya kan? Jan urang ka jatuah tu ditulak jo tumik. Misalnyo ado urang ka jatuah, dipapah, disambuik. Jadi, kesemuanya itu membutuhkan kesabaran. Nah, kemudian bapak-bapak, apa yang akan kita jauhi lagi di dalam kita sakampuang Salaman, sakabupaten Saluhak ko? Nah, jan kaum muslimin mambeberkan aib urang ka urang lain. Kalau iyo urang tu baaib, awak tahu bana, tutuik aibnyo. Untuak apo? Agar aib kito ditutuik lo dek Allah nanti di Yaumil Mahsyar. Tabokak aib di dunia, indak samalu tabokak aib di akhirat. Misalnyo, kito Luak Agam, kampuang ambo sabalah ka ujuang mana, lah babateh ka sinan jo Tanah Data, kamari jo Luak Limo Puluah, Limo Puluah Kota. Ya kan? Ah, kalau ado misalnyo sinan, ko contoh, urang ko dapek aib, ya kan? 3 bulan sudah manikahan anak, anaknyo lah lahia. Padusinyo agiah namo Siska, siap sabalun kawin. Ya kan? Ha, awak tahu kajadian ko? Ado namo Siska, indak? Kalau ado, maaf se ambo yo. Awak tahu bana, tapi ditutuik se aib. Sabab eboh na urang, Pak, urang dapek aib sabab tu. Urang lokal se tahu, ndak mungkin urang Lubuak Basuang tahu aib nan tajadi di Padang Tarok. Ndak mungkin. Antah kok viral di media sosial. Ah, itu tu nyo. Iya kan? Ndak ka tahu. Tapi kalau aib awak dibukak Allah di akhirat nanti, ibu-ibu dan bapak-bapak, seluruh mata manusia yang lahir semenjak Nabi Adam sampai akhir zaman nanti akan melihat aib kita itu. Karena channel Allah itu ndak pernah terganggu sinyalnya. Iya kan? Bara ka malu awak di akhirat nanti. Nyo bukakan aib awak dek Allah. Jadi di dunia ko, kok ado kawan, tetangga, urang kampuang nan baaib, tolong tutuik aibnyo. Ko ado carito ciek. Lai ndak ka piradan kaki ibu-ibu? Ha. Batanyo ambo ka ibu-ibu ciek deh. Kapiradan tu baso a tu? Hah? Oh, iyo, iyo. Tapi indak, Bu. Bahaso Arab nan dijadikan dek urang Agam jadi bahaso Minang. Urang Arab kalau lamo no baselo saruman awak ko, tu tagak no. Akan mulai darah jalan tu, ngari kaki tu. Ah, katonyo, kafir dam. Kafir tu tertutup, dam darah. Salamo basimpuah tadi, tertutup darah ke bawah, maka kaki itu sakit. Ya kan? Ah, dinamakanlah kafir dam, tertutup darah. Anyo jadian se bahaso Minang di urang awak lah. Batengkak kaki inyiak, kapiradan kaki den. Bahaso Arab tu, Pak. Jadi, kalau lai ndak kapiradan nai ibu-ibu, apak-apak doh, kito tambah ciek lai dih. Dek marantau ampiang, 25 ribu lah sampai pulang. Itu lo takdir di ambo lo indak marantau jauah. Bab itu, rasonyo lai sasuai sian ambo karajo di Semen Padang tu. Makonyo ambo ndak baranti-baranti, kecuali lah pensiun. Jadi, dakeknyo dari Padang ka Baso, 25 ribu lah sampai. Ah, kaum muslimin, pailah kami jo cucu bajalan-jalan. Macam-macam. Ah, sudah bajalan-jalan tu lah puehnyo, nyo ado nan dari Jawa ke cucu ko. Ambo diundang urang mangaji, pailah jo jamaah. Wirid wisata namonyo. Kama? Ka Pantai Gondoriah, Pariaman. A nan dicaliak sinan salain dari mangaji, baruak bacamin. Nyo pasio 5 ribu sorang, Pak. A kecek baruak tu bacamin. Ha. Alah nampak di ambo tu, batanyo ambo ka tukang nan punyo baruak ko, "Pak, lah bara lamonyo baruak Apak ko pandai bacamin?" "Kalau agak 5 tahun alah, Pak." "Lai ado parubahan?" "Ndak," cek. Andaknyo sudah bacamin tu kan nampak di baruak tu, no, tabukak aurat tu. Baruak kan ndak baju doh. Nampak auratnyo kan? Nah. Andaknyo kalau lai pahamnyo di camin tu, atu pai no ka tukang jaik sudah. Ah, kaba baruak. Baitu mah Da. Lah batahun-tahun den mamanjek karambia ko batilanjang sajo. Satinggi tu karambia urang manonton di bawah sado no. Aden ndak babaju, ndak basarawa. Den caliak di camin, buruak bana awak batilanjang ko. Bueklah den baju agak duo patagak Da. Lai ado pangana baruak situ. Jadi, kalau indak barubah parangai urang Ikla ko, ka nan baiak tu, sudah halal bihalal yo. Bacakak juo nan tuo jo nan mudo, manjago gengsi masiang-masiang juo, ndak bisa manahan emosi, atu samo sajo baruak bacamin. Tak ado perubahan. Kareh nah. Nan ambo carito baruaknyo ndak urang. Jan bantuak baruak bacamin ndak? Kalau ibu-ibu biaso kareh ka sakecek ka suami, lembutlah. Ibu-ibu disiapkan oleh Allah kan jadi orang lembut. Caliaklah jari ibu, bara nan ka gapuak ibu, jari ibu tu aluih-aluih. Ndak ado nan kasa. Ah, urang angkatan ko, Pak, bia kuruih nan jari no gadang. Karano, no ka mangayuah becak, ka mamuta setir oto, ya kan? Ha, ka mamuta tampuak karambia. Ha, ini bapak-bapak, kasa. Kasa tangannyo. Jadi ibu-ibu halus, perasaannya juga halus, jangan menjadi wanita kasar. Manyasa den kawin jo Uda. Itu kalau ado ibu mangecek itu, bangih jo suami, itu ibu maupek ka Allah. Ketika ibu menikah dulu, ibu mau, itu izin Allah ndak? Iya, Allah yang mencarikan jodoh. Atu dek sakik ati, manyasa den nikah jo ang. Carailah den dek ang, cari padusi nan basangguah nan lain. Ndak pandai ang babini je. Ondeh, ko ndak bagara doso ibu lai ko. Iya kan? Mati sasudah tu nyo karate dek malaikat. Ha, ini bapak-bapak. Cuitu jo jadi suami. Wajar ndak kalau istri maminta balanjo ka awak? Wajar. Ha, iya kan? Da, tambah balanjo yo, Da. Ambo manarimo julo-julo, tapi ndak cukuik doh. Tambah pitih ambo yo, Da. Ha. Andaknyo sabanta yo, Diak. Ha, Uda ambiak. Ado laki-laki, Pak, apo cik salah dompet ko di kawa, tiok sabanta nak minta pitih. Ini bapak-bapak dah. Iko ndak ikhlas maagiah bini. Kalau diagiah sacaro elok-elok, diniaik lo sadakah, duo pahalonyo. Partamo, pahalo mambiayai istri, kaduo, pahalo sadakah. Jadi, apak satiok maagiah pitih ka ibu, "Ya Allah, terimalah ini sebagai sedekah dan juga kewajiban saya." Dua pahalo dapek. Tapi kalau model tadi, itu ndak ado pahalo dapek. Ya. Nah. Jadi, banyak yang akan kita ubah setelah berhalal bihalal. Perubahannya kepada yang lebih baik. Bahaso Piamannyo, the best of the best. Yang baik dari yang paling baik. Pak, Bu, panek dek lai. Ya kan? Alah, sasampai sinan mah yo. Nanti ado kesempatan lo ka Batam baliak. Kalau nak kali nan katigo kini jo Ikla. Partamo dulu kito wirid di pangguang di lua. Sudah tu kali nan kaduo ambo diundang dek masyarakat Batam ka musajik, ka musajik. Nan manjago ambo anak-anak ambo nan baduo ko, ado nan lain, tu ciek lai. Sudah tu, diapo lo dek Sutan Sulaiman, kito mangaji sakali sabulan, "Buya, pai lo ka rumah gadang awak yo, mangaji lo siko." Kini lah nan katigo kali ko. Mudah-mudahan kalau lai ado jo iduik urang gaek ko, ado saruan, ndak ka ambo lupo Ikla ko. Mudah-mudahan ambo sehat sajo. Jan disumpahi ambo ndak. Bini ambo lah mati tu ambo ibo sumpah elok. Bara lah ka ibo ati ambo. Ya kan? Ha. Lai dapek dek ibo pantun urang kamatian bini? Lai? Bia den tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dapek kamatian bini. Mudah-mudahan urang rumah ambo tu sakaligus nyo anak mamak dimasuakan dek Allah ka sarugo. Diampunkan dosonyo dek Allah. Ambo mamohon ka Allah, nanti, ya Allah, kalau Engkau ampunkan sagalo doso ambo, Engkau ampunkan doso istri ambo, itu jolah bini ambo di sarugo, ya Allah. Itu doa ambo. Kenapa? Istri saya itu, ibu tahu, ko manuruik mato ambo ko, kutiko ambo nikahi nyo umua 19, ndak ado padusi nan sarancak itu doh. Ambo ndak minta persetujuan apak doh. Manuruik mato ambo. Kalau manuruik anak ambo Andi Sutan Sulaiman tu bini no lo nan rancak. Ya kan? Tu itu. Ya kan? Tu di sarugo nanti nyo mudo lo baliak. Ambo mudo lo baliak. Bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Ya Allah, Ibu Rukmini tu jolah bini ambo di sarugo nanti, ya Allah. Ambo doakan lo apak-apak, ibu-ibu, warga Ikla yang tinggal di Batam, masuk sorga pula suami istri. Amin, ya rabbal alamin. Mari kita doa bersama. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah yang Maha Agung, di rumah gadang yang kami bangun bersama-sama, Dengan kasih sayang-Mu, ya Allah, kami mengadakan acara pertemuan silaturahmi. Kami sekampung sehalaman yang hidup di perantauan ini. Ya Allah, jadikanlah hati kami selalu lembut. Jadikanlah pikiran kami selalu tenteram. Dan ingatkan kami, ya Allah, kalau salah. Jangan Engkau biarkan kami bergelimang dosa, ya Allah. Tunjukilah kami menempuh jalan yang lurus. Yang kami lakukan hari ini, yang kami rencanakan masa depan, jadikanlah amal saleh bagi kami, ya Allah. Bangunkan jembatan hati di antara kami, antara generasi muda, ibu-ibu bundo kanduang, niniak mamak jo amai bapak. Satukan hati kami, ya Allah, untuk maju. Pertama sekali, masalah iman dan takwa. Yang kedua, masalah sosial yang patut kami lakukan selama hidup di dunia ini, saling membantu, saling mengayomi. Dan semua sesuatu, ya Allah, jadikanlah kami memutuskan segala persoalan dengan musyawarah mufakat, ya Allah. Jangan kami semuanya, ya Allah, dikacak batih lah bak batih, dikacak langan lah bak langan. Jadikanlah kami, ya Allah, bijaksana dalam menghadapi segala masalah yang timbul. Ya Allah, jadikanlah generasi kami generasi pengganti yang lebih baik dari kami, generasi yang beriman dan bertakwa, generasi yang terhindar dari narkoba dan minuman keras, generasi yang terhindar dari maksiat dan mangkarat. Ya Allah, jadikanlah putra-putri kami, anak cucu kami, anak cucu yang saleh dan salehah. Ya Allah, segala yang kami lakukan ini hanya untuk kami bersama sekampung sehalaman, ya Allah. Tidak ada kami mencari reputasi, tidak ada kami mencari nama, kami mencari reda Engkau, ya Allah. Untuk itu, jadikanlah pintu hati kami terbuka menerima kebenaran dari siapa pun datangnya. Ya Allah, kuatkanlah iman kami, tambahlah takwa kami, dan redai usaha kami, berkahi umur kami, dan jauhkan rumah tangga kami dari perpecahan dan pertengkaran. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'nar rasula faktubna ma'asy syahidin. Rabbana ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah wa syarrud dunya wa syarrul akhirah. Allahumma rabbana taqabbal du'aana, salatana, wa qiyamana, wa ruku'ana, wa sujudana, wa siyamana, wa ibadatana, wa takhasyu'ana, wa tadarru'ana. Ya Allah, ya mujibas sa'ilin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu warga Ikla yang saya hormati, kalau ada yang keluar dari lidah saya tadi yang salah, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kalau ada yang benar, itu merupakan hidayah Allah. Dan hidayah Allah itulah yang akan membimbing kita menempuh jalan yang lurus. Salah ke manusia, saya minta maaf. Lai diagiah maaf ambo, bapak, ibu-ibu? Bapak-bapak dan ibu-ibu semua tidak ada yang bersalah. Semoga sehat walafiat, taat beribadat, dan jangan tinggalkan salat. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.